Salom, mejuah-juah senina ras turang i bas gelar Tuhan. Tek kami maka i bas perkuah ate Tuhan kita kerina lit i bas kejuah-juahen. Senina ras turang, mari bengket kita ku bas PJJ-nta i bas tanggal 20 seh 26 Februari 2022. Mari pemena ras-ras kita lebe muji Tuhan, rende kita i bas Kidung Jemaat nomor 257, Aku Gereja, Kau pun Gereja. Aku gereja, kau pun gereja. Mari ras-ras kita muji Dibata, Kidung Jemaat 257. Aku gereja, kau pun gereja, kita sama-sama gereja dan pengikut Yesus di seluruh dunia. Kita sama-sama gereja. Gereja bukanlah gedungnya dan bukan pula menaranya. Bukalah pintunya, lihat di dalamnya. Gereja adalah orangnya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas perkuah ateNdu kegeluhen kami tetap iarak-arakNdu. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Genduari ras-ras ate kami ngorati Kata Dibata, erpalasken bahan PJJ kami i bas tanggal 20 seh 26 Februari, tek kami Kesah Si Badia si mpengasup kami ngangkai kerna KataNdu enda. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta si jadi bahan PJJ-nta i bas sada minggu si sendah, e me kap i bas kitab 2 Korinti, kitab 2 Korinti 4 ayat 1 seh 6, 2 Korinti 4 ayat 1 seh 6, iogeken kami man banta kerina. Mari ras-ras ka pe kita ngogekenca. 2 Korinti 4 ayat 1 seh 6, bagenda nina Kata Dibata. Erkiteken pendahin kami e erpalasken perkuah ate Dibata, e maka la kami erleja-leja. Enggo itulak kami kerina perbahanen si erbuni-buni si erbahanca mela iakap kami. Kami labo nggeluh nipui, bage pe labo iputarbalikken kami Kata Dibata. Tapi kebenaren si icidahken kami e jadi sada pujin kerna diri kami, gelah kami ialoken kerina pusuh peraten manusia i adep-adepen Dibata. Janah adi kin Berita Si Meriah si iberitaken kami e tertutup denga man kalak, e tertutup man kalak si perlawesna kempak kebenen nge ngenca. Kalak e, kalak si la tek, si ukurna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. La ipelepasna kalak e ngidah terang ersinalsal erpagi-pagi si sangana mbincar man bana. Terang e, e me Berita Si Meriah si encidahken kemulian Kristus si segambar ras Dibata. Labo kerna diri kami si iberitaken kami, tapi kerna Jesus Kristus selaku Tuhan, janah kami enda budakNdu erkiteken Jesus. Dibata kap si ngataken, "Ersinalsallah terang i bas gelap nari." Ia me pe Dibata si erbahanca terang e ersinalsal i bas pusuhta, gelah jelas man banta pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus. Terjeng jenda ogenta, 2 Korinti 4 ayat 1 seh 6 si jadi bahan PJJ-nta, alu tema PJJ-nta i bas minggu si sendah, Idilo Jadi Terang. Idilo Jadi Terang. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Jesus, terang e me kap sada kebutuhen i bas kegeluhenta i doni enda. Kita banci ndalanken kerina dahin-dahinta, banci beraktivitas erdahin, tupung paksa lit i bas terang. Sebab dikune enggo gelap, lanai siidah kai si idahiken kita. Tapi i bas keadaan terang, melala si banci idahiken kita alu mehuli. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, surat Paulus man perpulungen si lit i bas Korinti enda, si ituliskenna sekitar tahun 55 seh 56 Masehi, enda mpeseh man banta kerina, bage pe man perpulungen i Korinti tupung paksa si e, Atena guna nehken man perpulungen si lit i bas paksa si ngatakensa maka selaku Rasul Kristus dahin si ialokenna e mekap dahin-dahin erkiteken perkuah ate Tuhan. Idatken Paulus dahinna e, kerina erkiteken kai? Kerina erkiteken keleng ate Tuhan. E maka idahikenna dahin-dahinna e alu mehuli. Tapi kepeken lit rasul-rasul palsu si atena nulak Paulus selaku rasul, e maka isehkenna si la payo, dia memfitnah Paulus sebagai seorang rasul dalam berita yang dia sampaikan man perpulungen si lit i bas Korinti tupung paksa si. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, kai si isehken rasul-rasul e, ya, kerna Paulus, ia ngatakensa maka berita si isehken Paulus e, e mekap berita si la payo, ya, berita si la payo si isehken Paulus. Dia memutarbalikkan berita Injil yang dia sampaikan, em si ikataken guru-guru palsu e. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, tentu si enda kerina, kai si enggo isehken guru-guru palsu e, ate Paulus guna membela dirina i bas kerasulen si enggo ibereken Tuhan man bana. E maka adi siperdiateken i bas bahan PJJ-nta, 2 Korinti 4 ayat 1 seh ayat 6 si jadi bahan PJJ-nta, pemena isingetken Paulus maka pendahin si ialokenna e mekap pendahin erkiteken perkuah ate Tuhan. Pendahin erkiteken perkuah ate Tuhan si idahikenna. I bas perdalanen Paulus ke Damsik, igejapkenna kuga Dibata ndilo ia guna ndahiken dahinna. E maka idahiken Paulus e kerina alu mehuli. Meskipun ada rasul-rasul palsu yang menuduhkan Paulus tuduhan-tuduhan yang tidak benar, dengan mengatakan bahwa Paulus menipu orang banyak, dengan mengatakan bahwa Paulus memutarbalikkan berita Injil yang dia sampaikan. Padahal sebenarnya Paulus sungguh-sungguh melayani Tuhan. Paulus sungguh-sungguh nehken Berita Si Meriah man nterem jelma. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, fitnah yang disampaikan guru palsu itu sangat menyakitkan. Tetapi itu tidak menghalangi Paulus. La erbahansa Paulus lanai ndahiken dahin-dahin Dibata, tapi tetap semangat i bas nehken Berita Si Meriah man nterem jelma. Erkiteken kai? Iangkaina bahwa dahinna si ialokenna erkiteken perkuah ate Tuhan. Si peduaken kai si isehken Paulus i bas kitab 2 Korinti enda, i bas ayat 3 seh ayat 4, i je banci siidah, iterangken Paulus kerna terang e, e me Berita Si Meriah si ncidahken kemulian Kristus. Jadi jelas kal i jenda, terang si imaksudken Paulus e mekap Yesus Kristus, si enggo nebusi dosa manusia alu mate i kayu persilang guna nelamatken manusia. E me terang si isehken Paulus man nterem jelma. Amin bage gia, nterem denga ka nge kalak si la ngalokenca. Tertutup matana erkiteken kai? Erkiteken enggo ikuasai sura-sura doni enda. Ipepentang dibata-dibata jaman genduari sura-sura doni si erbahanca la ngasup ngidah terang Tuhan i bas kegeluhen si tep-tep wari. Si peteluken kai si isehken Paulus i bas ayat 5 seh peenemken i bas 2 Korinti enda, e mekap ersinalsallah terang i bas gelap nari. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, Paulus nggejapken dirina selaku budak Kristus, sebagai seorang pelayan Tuhan, sebagai seorang hamba. Oleh karena itu, yang dia kerjakan, kai si lakokenna e mekap kai si jadi sura-sura Tuhan. Selaku pengikut Kristus, ia anak-anak Dibata, anak-anak terang. E maka nggeluh ia i bas terang Tuhan. Segelah kai, kegeluhenna e banci jadi terang man kalak si nterem. Jadi terang Tuhan, menjadi berkat Tuhan bagi banyak orang. Ersinalsallah terang i bas gelap nari. Bagem kegeluhen Paulus. Jadi i jenda teridah kuga Paulus jadi saksi-saksi Kristus, jadi rasul Kristus, amin pe melala tantangen si nilakokenna, terang Kristus tetap ersinalsal i bas kegeluhen Paulus si tep-tep wari, bage pe i bas pelayanen si ilakokenna. Sebab terang si ersinalsal enda i bas Kejadin 1 ayat 3 pe enggo isehken maka Dibata me kap ulu terang e. Dibata me ulu terang e. Kuga kita banci jadi terang? Nggeluhlah i bas ulu terang e, e me kap Dibata. Nggeluh i bas terang Tuhan selaku ajar-ajar Kristus. Kita me anak-anak Dibata, kita pe arus maba terang ku tengah-tengah doni enda. Senina ras turang, idilo jadi terang e jadi tema PJJ-nta i bas sada minggu enda. Ya, enda njemba kita kerina selaku pengikut Kristus, segelah tetap nggeluh i bas terang Tuhan. Ya, kuga segelahna terang e lit i bas kita, harus tetap kita nggeluh i bas terang e, ya. Hidup melekat pada Tuhan, bersinar dan menerangi kegelapan. Ya, kita la banci pulah i bas Dibata nari, tetap hidup setia, bersekutu, hidup melekat dengan Tuhan. Dan gereja yang ideal bagi tema PJJ-nta si isehken kai si disura-suraken, kita selaku kalak Kristen, kalak pengikut Kristus, menjadi gereja yang ideal. Gereja yang ideal adalah gereja yang bersaksi, gereja yang bersekutu, gereja yang setia melayani Tuhan. Oleh karena itu, apa yang kita lakukan dalam hidup kita setiap hari sebagai gereja yang ideal, sebagai sekalak si idilo, ya, jadi terang Tuhan, pemena, geluhta, hidup kita ini harus berdampak positif bagi orang-orang yang ada di sekitar kita. Oleh karena itu, erlumba-lumba kita ngelakoken si mehuli, jadi terang Tuhan i japa pe kita ringan. Ula si kuit dosa, perbahanen-perbahanen dosa, kejahatan-kejahatan, apa saja itu, misalnya narkoba, misalnya seks bebas, perjudian, mbunga-mbungaken duit, ntah pe hal-hal si deban yang bersifat hedonisme, perbahanen-perbahanen yang mengutamakan keinginan diri sendiri, ya, sikap materialistis, konsumtif, dan sebagainya. Ya, lanai kita nggeluh i bas biak-biak si bagenda rupana, tapi nggeluh kita maba kiniulin man kalak si deban. Si peduaken, kai si lakoken? Erlumba-lumba kita nampati kalak si deban, kalak si man sampaten. Bagi si isehken i bas Galati 6 ayat 2 nina, "Sisampat-sampatenlah kam i bas maba baban geluh enda, alu bage isehkenndu kap undang-undang Kristus." Si peteluken, kai si banci ilakoken kita? Setia ersembah man Tuhan, hidup melekat di dalam Tuhan. Apa yang kita lakukan dalam hidup kita untuk membangun persekutuan yang erat dengan Tuhan? Selaku kalak erkiniteken man Tuhan, mari ikut serta kita i bas kebaktin minggunta. Kita bersekutu dengan Tuhan secara pribadi melalui saat teduh, PJJ, PA yang kita ikuti di tengah-tengah gereja kita. Ya, bage pe ngelakoken kata Dibata e i bas kegeluhenta, enda mabai kita i bas kerina dampar geluhta si lakoken kata Dibata, setia ersembah man Tuhan. Si peempatken, sue ras tema tahun gerejanta, kreatif merawat lingkungan. Kita idilo jadi terang, ikut muat bagin engkelengi doni enda. Kai saja si banci silakoken, mari sibenaken i bas dirinta nari pribadi masing-masing. Jangan lagi membuang sampah sembarangan. Dikune lit sampah rumah tangga banci sijadiken e jadi pupuk, pupuk organik man sinuan-sinuan ntah bunga-bunga si lit i bas rumahta. Ya, penggunaan energi listrik dan air dengan hemat. Ada banyak hal yang bisa kita lakukan. Ya, sebagai usaha kita, upaya kita, langkah konkret, komitmen untuk mengasihi dunia ini. Ya, e maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari kita kerina selaku pengikut Kristus, kita adalah gereja. Untuk menjadi gereja yang ideal, lakukanlah tugas-tugas gereja dengan baik dan menjadi terang Tuhan i japa pe kita ringan. Mari ras-ras ka kita rende muji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta Sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 209, bagin si peduaken. Kitab Ende-endenta nomor 209, bagin si peduaken. Gereja Kristen sikaplah, ersada paguhlah. Ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Mari sipuji Tuhan. Gereja Kristen sikaplah, ersada paguhlah. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas Kata Dibata si enggo idengkehken kami, kami idilo jadi terang Tuhan, janah selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, kami me gereja-gereja Tuhan si nggeluh i doni enda. E maka sampati kami Tuhan, segelah i ja pe kami ringan, kami banci mabai terang Tuhan man sekelewet kami. Kami banci jadi pasu-pasu Tuhan man sekelewet kami. Tek kami Kesah Si Badia si mpengasup kami kerina ersaksi kerna Tuhan man nterem jelma. Bujur Bapa, enda me toto kami, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari tetap kita ndalani kegeluhenta, tetap setia ernalem man Tuhan, erkiniteken man Tuhan, jadi terang Tuhan, i ja pe kita ringan, kita menjadi gereja-gereja yang ideal, yang bersaksi, bersekutu, dan tetap setia melayani Tuhan. Tek kita i bas tep-tep wari kegeluhenta, Tuhan tetap nemani kita, Tuhan masu-masu kita kerinana. Amin.